osgoi tanddyfynu a gorddyfynu mewn ysgrifennu academaidd. Gall tanddyfynu arwain at lenladrad a gall gorddyfynu fod yn ddryslyd ac mae'n ddiangen. Os ydych chi'n defnyddio'r un awdur neu astudiaeth sawl gwaith yn yr un paragraff, mae dyfynnu pob brawddeg yn gywir i raddau, ond mae'n amharu ar y llif a'r darlleniad. Enghraifft, y testyn hwn lle mae'r awdur a'r dyddiad yn cael ei dyfynnu dair gwaith. Fel arall, dyfynnwch yn y brawddeg gyntaf ac yna, defnyddiwch enw'r awdur neu gyfeirio at yr astudiaeth yn y brawddegau dilynol i wneud i'r paragraff lifo'n well. Enghraifft, y paragraff hwn lle mae'r awdur a'r dyddiad yn cael ei nodi'n gyntaf yna cyfeirir at yr awdur yn ôl ei enw ag enw personol yn y testyn. Mae'r dechneg hon o ddefnyddio enwau'r awduron neu gyfeiriadau at yr astudiaeth blaenslais ar brawf hefyd yn ddefnyddiol pan fyddwch chi eisiau syntheseiddio drwy gymharu gwaith 2 neu fwy o awduron. Enghraifft, y paragraff hwn lle rydym yn cyfuno'r hyn a welsom hyd yn hyn ond hefyd yn darparu tystiolaeth ategol gan awdur arall.